Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala la hawla wa la quwata illa billah li salamati dinina wa dunyana wa akhrana wa biniyati du'al qabul bi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam susun ilah. Ar-Rahim Sayyidul Fakir Muqaddam Muhammad bin Ali wa ala alihi sadatina ali ba'alihim masyarakat al-Barbiyah Sayyidul Habib Abdullah bin Ali al-Haddad ila Habib Sayyid Muhammad bin Sayyid Ali bin Sayyid Abbas al-Maliki al-Maki al-Hasan wa Sayyid Ali bin Sayyid Abbas bin Sayyid Abbas إلى أرواح الحبيب عبد القادر بن أحمد الفقيه والحبيب عبد الله بن عبد القادر الفقيه والحبيب عبد الله بن حسن الملاحلة والحبيب أحمد بن سلم إدريس وعلوي بن سلم إدريس وعبد الحسن بن سلم إدريس إلى أرواح مشايخ من المكياجي محمد أفضل المكياجي بشر عبد المكياجي محمد أفضل المكياجي بعد المكياجي المكياجي عبد الحميد رسول المكياجي شرب شويه Ramakyaji Syed Tabang Ramakyaji Husain Banji Ramakyaji Dimas Mungkapi Ramakyaji Warsul Munawir Ramakyaji Dalhan Munawir Ramakyaji Ahmad Munawir Ramakyaji Zainuddin Munawir Ramakyaji Najib Abdul Qadir Munawir Ramakyaji Tabi Ali Ramakyaji Maman Zubair Salam Ramakyaji Abdurrahman Wahid Abirang Min arwahi Sayyidul Walad Abi Sayyidul Walad Min Ayyam Sana برحمة بشفاء مرقية من دهلا من نمس من حمد الردي أختي المنفدة وأخي سيدي مالك سلام أمين جميع الأئمة المجاهدين وأمير الراشدين المنطق يدين أبي بكر محمد وأصولهم وفروعهم وشيخهم ذوي الحقوق أن الله في الله ويرحمهم ولدرجتهم في الجنة ونفعنا بما بأسرار أنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدين الآخرة Surah Al-Fatihah. Rekan-rekan jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sholawat serta salam semoga tetap terlimpahkan pada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, masih kita membicarakan bab salat nih. Bismillahirrahmanirrahim. At-tarhibu min ta'khiris sholati an waqtiha wa min tarkiha amdan. Bab tentang larangan mentakhirkan, mengakhirkan sholat dari waktunya dan larangan meninggalkan sholat secara sengaja. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Munafiqun ayat 9, Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, hai sodaku bima ja'anillah, yaitu orang-orang yang membenarkan apa-apa yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika kita membenarkan, mengakui akan kebenaran apa yang datang dan dibawa oleh Rasulullah SAW, maka kita termasuk orang-orang yang beriman.
La tulhikum ay la tashghulukum, jangan sampai melalaikan kalian, menyibukkan kalian, amwalukum wala auladukum, amwalukum wala auladukum, melalaikan kalian. Apa yang menjadikan lalai? Amwalukum wala auladukum, harta benda, harta-harta kalian dan anak-anak kalian. Wa khussa bidzikri li'annahuma fitnatun tamilun nufus ilaihima, dan sengaja ditentukan penyebutannya yaitu harta dan anak-anak, karena keduanya ini fitnah, sebagai fitnah atau ujian yang bisa melalaikan, menundukkan banyak orang, yang menjadikan orang ini menjadi tunduk. Artinya tunduk di sini ya berarti tidak kuasa. Tidak kuasa mengendalikan dirinya. Tunduk itu kan berarti sudah tidak mempunyai kekuasaan akan dirinya. Karena banyak memang kenyataannya, karena harta, karena materi, seseorang akan melakukan apapun. Pokoknya ketok duit, dikei duit, dikongkon opo ayo nurut, itu namanya tunduk. Tamilun nufus. Jadi banyak jiwa-jiwa yang tunduk itu karena harta. Kan banyak ya ceritanya. Biasanya kok di film-film ya, bosnya cilik, bodyguard dempal-dempal. Lha ku lek bodyguard bersatu, bosnya dipites lah iso ta kode gede. Tapi mereka masih dempal ya tunduk ambek sing cilik karena duit. Ya. Itu kan gambaran berarti harta itu bisa menundukkan orang. Makanya di sini digambarkan bahwa diperingatkan oleh Allah SWT, jangan sampai harta kalian, wa auladukum, dan anak-anak kalian. Anak ini juga Masya Allah ya, bagi kita orang tua ini anaknya adalah segalanya. Gampangane nyawa dipertaruhkan demi anak itu sudah biasa orang tua ini. Sehingga dua hal ini dibuat contoh, karena pada umumnya dua hal inilah yang menjadi diannya manusia. Nah, jangan sampai dua hal ini melalaikan kalian orang-orang yang beriman, andikrillah, dari ingat kepada Allah SWT. Ai as-shalawatil khams, as-shalawatil khamsi, jadi salat 5 waktu. Dzikrillah di sini diartikan salat 5 waktu, atau wa kulli dzikrin, dan segala sesuatu yang memang bertujuan untuk mengingat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini jelas peringatan
dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita agar supaya harta dan keluarga ini tidak menjadi penghalang kita untuk ingat kepada Allah, untuk beribadah kepada Allah. Wa may yaf'al dzalika ay al-madhkur, barang siapa yang melakukan hal tersebut, yaitu lalai karena harta dan karena keluarga, minatalahi bima sabak, ya, dari sesuatu yang melalaikan, melupakan. Talahi itu apa ya, wong sing asyik, ya, asyik, terlalu asyik sampai lupa segalanya. Makanya lahwun itu permainan, wong wis kadung dulinan lah wis lali sembarang. Coba sampean delok arek-arek cilik-cilik kadung dulinan, oh lali sembarang, sampai lali mangan, lali sembarang. Ya. Jadi kalau sampai kamu melakukan itu, artinya kamu lalai akan ibadah kepada Allah, lalai akan ingat kepada Allah dikarenakan harta dan keluarga, faulaika humul khasirun, maka mereka termasuk golongan orang-orang yang rugi. Orang-orang yang rugi. Rugi itu apa sih rugi itu? Rugi itu kan antara modal dan pendapatan tidak sesuai, itu namanya rugi. Makanya dalam Al-Quran ini kalimat, ya, atau kata-kata yang digunakan itu kalau memang kita mau mentadaburi, itu mengandung pemahaman, penjelasan, atau mengandung makna yang sangat luas. Ya. Wal asri, demi masa, innal insana lafi khusrin, sungguhnya manusia itu pasti rugi. Manusia ini bisa dipastikan rugi. Urip di dunia itu rugi, pasti semuanya rugi. Rugi itu gak sombut. Rugi itu berarti gak sombut. Modale, penggaweane ambek hasilnya gak sombut, itu namanya rugi. Jadi sejatinya orang hidup di dunia ini gak sombut. Ayo rasa nolak gak sombut. Masak, apalagi masakan sing istimewa, kadang sampai berjam-jam. Masak itu ya mulai dihitung mulai toko blonjo nang gene pasari, isu-isu wis nang pasar blonjo, marono nggawa toko pasar abot-abot, kadang gak kuat ditumbakno becak, mar masak ngetiwet nek kene. Lho yan, gak tau masak mesti karek mangan tok iki. Iki kelompok karek mangan tok gak ero. Sampeyan delok, sampeyan amati wong masak, ya Allah, urip nek donya gak sombot ternyata. Mulai masak koyo ngono, waduh ngirisi, ngene. Aku ndelok bojoku masak, ndelok arek-arek wedok masak, aduh kok ribet men sini. Apalagi masakan sing koyo nasi mandi, waduh tambah iku wis. Iku sampai ono jenenge nasi mandi madfun, jadi sing jenenge daging dipendem nisorin, waduh wis pokoke ribet-ribet man. Bareng mateng mangane pirang jam mangane, gak ono jam-jaman, serut-serut entek, ya Allah gak sombot lho, nek dipikir-pikir kan gak sombot. Jujur kan gak sombot urip di dunia ini. Masake koyo yo mangane wis ngono iku.
Barang mari dipangan masakan koyo ngono ribete, bahane gak gampang wangel dikecapi mangan. Metune ya apa kira-kira? Apa rek masakan larang metune terus api-api apa ya muncule koyo metune kok bunder-bunder lucu-lucu apa wernane sing ketok nyenengno kan gak is padha ae wis metune masih panganan lho. Saya pernah lho makan sing mangan iku entek sak piro, sak juta lebih waktu itu. Ya kan di luar negeri itu kan krusnya. Itu pernah saya makan. Ya diundang, aku dhewe lapo mangan. Dijak waktu di Jepang ya, cerita di Jepang. Makan diundang. Kadang mangan iku waduh ribet. Jadi mau nang restoran itu. Restoran itu ada di hotel besar di penthouse di atas di tingkat piro itu untuk makan di situ harus reservasi dulu sekian hari sebelumnya. Nanti dapat setelah reservasi daftar lah saiki. Dulu kan belum online ya, sekarang sih enak mungkin ya. Ini aku daftar di sini. Daftar nama siapa, terus kemudian menu-menunya itu apa. Mari ngono ditentukan. Ya wis, kamu dapat jadwal jam sekian sampai jam sekian di meja nomor sekian. Kayak aturan-aturan. Lu saya masih ingat itu. Aturan-aturan ini pokoknya makan apa? Pakaiannya harus resmi, sepatuan ya. Walaupun gak gawe dasi, pokoknya kudu resmi. Terus ndak boleh pakai pakaian sing sembarangan koyok kaos oblong atau ndak boleh. Pokoknya pakaian resmi lah. Pakaian resmi. Terus datang harus tepat pada waktu dan apa? Keluar harus tepat pada waktu. Macam-macam aturan nih. Terus ada satu aturan yang waktu itu kita dikasih tahu iku ya kudu ngguyu kabeh. Dilarang, saya sampai apal bahasa Jepangnya, gebu ya. Gebu itu gelegeken. Dilarang gelegeken di ruang makan publik. Jadi gak oleh, ini gak oleh. Gila nih. Jadi kata gelegeken yo harus keluar dari ruang publik, ruang utama itu imbunang jeding, pokoknya gak oleh gelegeken di kono. Nah, waktu kita di kandang guyu, ki mangan gak oleh gelegeken yo opo ceritane ini ya. Ya cuma subhanallah ya, karena makanannya itu waktu itu saya ingat makanan khas Prancis ya. Makanan itu wis gak perlu critakno wis gak kira. Walhasil makanan-makanan mereka itu memang gak pati glegeken ngono lho. Ya mungkin karena ndak tahu ya, mungkin opo kandungannya opo-opo ya. Anjene gak pati glegeken, gak gampang glegeken. Nek panganan Indonesia iki masyaallah anjene ya. Gampang glegeken, gampang ngentut ya. Ya mungkin siji mungkin ya. Mungkin kakan karbohidrat mungkin ya. Jadi gampang glegeken. Kan karbohidrat kan segone akeh iwake. Lah niku gak pati ana segone ngono lho. Jadi iwak-iwakan opo ngono. Jadi gak pati glegeken. Nek kene kan enggak segone sambel blek iwake mek titik. Nah, ya iku sing gawe gampang glegeken. Tapi seperti itulah. Wah, waktu itu saya tanya, iki sak wong piro? Wah, hitungannya pada waktu itu 1,5 juta waktu itu loh ya. Krus waktu itu. Wih, 1,5 juta berarti iki mau mangan 1,5 juta. Bareng mulai nang jeding bareng. Ya wayahe ndeprok iki. Tak delok, iyalah 1,5 juta ya padha ae ambek. Dadine ngene iki ambune ya ngene iki. Itu gambarannya gak sombut. Urip di dunia sebenarnya banyak yang tidak sombut. Ya. Bahkan banyak sekali sesuatu yang mengalami keironisan di dunia ini. Sekolah lah. Luar biasa ya sekolah ini. Pengorbanan yang luar biasa loh sekolah ini katanya sepele. Untuk jadi sarjana tok iku lho. Iku rek diitung, iku wis mungkin tek piro wis wallahu alam tenaga, waktu dan biayanya. Untuk jadi sarjana loh ya. Sarjana itu pirang tahun? 4-5 tahun kan? Sarjana 5 tahun. Iku biayanya piro isan sarjana iku. Apalagi rek indekos. Apalagi zaman saiki ya.
Zaman saiki arek mahasiswa iku wis liyane ngafi tok entek-entek dhuwit tok wis gak koyo awak-awakan biyen zaman mahasiswa paling di ngene warung angkringan nek biyen kita dulu di Jogja rek gak ngono di Solo kok jenenge warung hik. Warung hik. Ya warung hik wis dik warung-warung biasa murah. Ya, tuku teh ku sak gelas balak-balik jok, Pak, jok, Pak. Paling ngono ya dijoki ae. Pak jok, Pak ngono. Pokoke gak nambah gula lho iku dijoki. Jaluk piro ae dijoki sak klempokone ngono. Ya, murah rek biyen iku. Sego kucing nek ngarani sego kucing biyen ya. Iku biyen zamanku biyen nek gak 75.000 ya salah ngono. Iku wis wareg wisan ya wis tambahi loro lah wis rada mantep titik ya loro rong bungkus ngono. Arek zaman biyen ngono, saiki enggak arek mahasiswa iki gawayane ngopi, ngopi gak gelem ngudek dhewe, ngafe. Yo. Durung dosa golek dhuwit gawayane wis nek kafe cangkrukan ini. Tapi wis kapok wis ya. Mencene zamane mungkin di sana. Itu biayanya kuliah sakmono. Lah masa mau juku kuliah terus sarjana kan ya enggak kan. Harus ada saat katanya mlebu kuliah kudu ono SMA. SMA kudu ono SMP. SMP kudu ono SD. Jadi praktis sarjana itu rek dihitung ya mulai SD paling ndak minimal. Sekarang mungkin dihitung mulai TK, SD, SMP sampai perguruan tinggi. Iku biayane piro? Berapa tahun SD SMP ini tok ae wis 12 tahun. Iya kan? Ditambah dengan kuliah nih, paling cepat 4 tahun. Sudah 16 tahun. 16 tahun jadi sarjana iku. Tambah TK 2 tahun wis 18 tahun. Berapa biayane iku? Kesele ya apa iku? Tak delok wong tua iku anake jaman sik TK mbek SD ku ya pulang pergi yo ngeterno nunggui ngene terus iku waduh kesele wong tua iku ya apa? Lho ayo rek digawe bahasa-bahasa sombut gak patek sombut sajakno. Bareng wis dadi sarjana, tidak sedikit sing wis dadi sarjana iku sarjanane gak kanggo. Tumona sarjana pengangguran. Tahu roh sarjana pengangguran? Ono apa enggak? Wah, lho. Iki akeh ta sarjana pengangguran iki. Paling kira-kira ono sarjana pengangguran iki. Iya kan? Sarjana pengangguran. Di Indonesia ini pernah saya baca data statistik sarjana yang nganggur di Indonesia iku aku ilingku tahun 2005 mari iku gak maca meneh aku wis. Tahun 2005 itu sarjana itu sudah mencapai 30 juta. Di Indonesia itu ada 30 juta sarjana. Orang yang melewati pendidikan sampai 18 tahun iku mau lho. 18 tahun iku entek biaya piro iku? 18 tahun itu berarti berapa hari? Satu hari ini sangune 5.000 ngono ae. 5.000 sangune arek opo arek kampus perguruan tinggi yo gak kira disangune 5.000. Cilok ae gak 5.000 saiki anu. Lho ini kalau dihitung biayanya, waktunya, tenagane, energine, pikirane luar biasa dadi sarjana. Itu 30 juta sarjana di Indonesia itu. Tapi penganggurannya dari sarjana itu yang nganggur 15%. Itu tahun 2005. 15% itu berarti 5% kok 15%. 5%. Hitungannya pokoknya waktu 1,5 juta. 1,5 juta sarjana itu nganggur tahun 2005 loh itu. Saiki kira-kira karek piro? Loh. Karek piro saiki? Oh bakal tambah akeh tambah lagi. Lho nek dipikir-pikir kan dusahken nih, tapi kan wong kapok iki kan. Yo tetep wong yo rek memang mampu ya kepingin kuliah. Sak dur-dure perlu. Lho nek dipikir-pikir kan gak sombut ya. Oh biayane koyo ngono. Mau dadi sarjana, waduh fotone wis gawe toga kabeh. Anake 3 sarjana kabeh, fotone templekno. Mbek nggawa ijazane. Iki anak sampean kabeh ya? Iya iki anak kabeh. Sarjana kabeh ya? Iya sarjana, iki lulusan universitas perguruan tinggi anu. Waduh, alhamdulillah ya samane sukses. Saiki ndek ndi arek? Ya nganggur kabeh 3 iki. Ya Allah saken iki. Iki rek bahasa wong dagang rugi apa ndak?
rugi itu. Innal insana lafi khusrin. Ini termasuk kerugiannya itu. Ya Allah, tak sekolahno dhuwur-dhuwur. Ya. Tak sekolahno dhuwur-dhuwur biayane entek sakmono. Gletek. Mek oleh fotone tok. Lah atase foto ngene ya langsung apa nang ngene tukang foto nyewong. Templekno mari ya. Ternyata gak kegawe, sarjanya banyak. Loh, ini saya tidak menyiutkan semangate wong sing arek-arek sing kate kuliah, enggak kuliah terus. Cuma kudu siap rugi ngono lho. Kudu siap rugi berarti. Loh iya. Gak kegawe itu banyak. Saya punya teman ya. Gak percaya golek ono nang Comboran ono. Insyaallah sik dodolan di Comboran. Golek ono lu Comboran. Ya. Tapi yang buka engko ae ngomong sampai aku golek ono gak percaya. Sarjana hukum Unipro. Sarjana hukum Unipro. Oh, wis tahunan dik ngene Comboran wis tahunan. Lho Cak, biyen sampean lah Unipro aja. Lho iya SH Gus. Sari apa ijazahane ono ijazahane. Lho kok dik kene? Lah ya apa sing dadi dhuwit dik kene Gus ini. Aku mubeng-mubeng nggawa ijazahku SH sampe lungset ya gak dadi apa-apa wis. Ya wis dik kene rezekiku dik kene apa meneh. Lho bukan berarti saya mengatakan Comboran iku rendah. Lho rek dipikir-pikir secara logika. Lha lapo sampean kuliah nang Unipro? Lulus Unipro kait nang ngene rombengan. Lho ngono mulai cilik apa nek rombengan saiki lak dadi bose Comboran ngono. Logikane kan ngono logikane. Don banyak kok atas Comboran ndek kene rombengan Comboran akeh kok wong sing gak kathik sekolah wis ndek kene Comboran. Padha ae mbek iku malian. Wong padha mangane kan. Padha oleh. Lho itulah. Urip di dunia itu memang Masya Allah Quran itu memang rugi. Sajane gak sombut urip di dunia. Mangane Masya Allah koyok ngono gawe panganan. Ngetiwet, waduh resepe, bumbune, tuh cak angele mangane menungso. Enak wedhus wis jol nang lapangan dadi wis ngono. Gak ribet ngono. Menungso ribet panganane. Lho iya. Makane menungso iku rek nyacat panganan iku gak oleh karena ribet. Wong karek mangan tok nyacat itu ndak boleh. Ya pasar arek karek badok kae nyocot ngono lho. Anjene iya anjene masa iku ribet. Ini belum dihitung untuk membuat bahannya lho misale koyo sayuran lah sing nandur gak dipikir ta iku gak ribet aku nandur. Nandur sayur koyo ngono jogone pari sego sing kene pangan iku lho wah gak tahu nandur apa dombe aku dadi gak eruh ngono. Takokno wong sing ngerti-ngerti pari soro apa enggak soro. Waduh kudu apa iku istilahne? Ono istilah Daud barang ono aduh wis mbuh aku gak ero istilahne. Soro iku gak enak-enakan barang wis panen kudu njaga. Ya kan? Nek gak ngono dicocok manuk ono werenge ono tikus aduh. Soro iku. Iku mau aku ceritakan mek nang pasar Kebalen mulai masak iku wis ribet termasuk apa meneh rek diitung sak nanduri. Lho kita gawe capjay ngono ae lho. Ndek kono ana wortel. Ayo, tahu enggak mikir ya apa sorone nandur wortel? Ndek kono ana gobese, ndek kono ana apa meneh sih capjay rek? Sawine. Ana ayo iku rek dikumpulno ribete iku. Dalam satu mangkok capjay iki keringete wong akeh iki. Ini butuh waktu yang panjang. Gawe wortel gak saiki nandur meneh cukul panen ndak itu. Berapa mungkin butuh berapa hari iki gawe wortel tok iku wis pirang dina gawe iki tok pirang iki durung kok tokok kono sik diangkut butuh kringete wong akeh mari ngono sik diangkut ambek nang kene pasar gadang ndek kono sik ana kuline ono aduh wis rek mikir iku tambah gak karu-karuan nglethek dipangan ya mek sak nyukan tok mari glegek nang jeding ya metune wis ngono iku. Ya iku jenenge rugi urip di dunia iku sajakno gak sumbut. Asli gak sumbut. Sembarange gak sumbut. Makanya ini peringatan yang luar biasa ya. Innal insana lafi khusrin itu pasti. Menungso itu pasti gak sumbut, rugi.
Tapi illal ladzina amanu wa amilus sholati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil. Intinya kecuali wong-wong sing berorientasi akhirat baru gak rugi. Rek wong uripe berorientasi akhirat baru tidak rugi. Rek sebatas donya rugi, sumpah rugi. Wong-wong sing kedonyan sing gak mikir akhirat rugi. Wong masih saiki dhuwitmu sak tumpuk, masih kon saiki pangkatmu sak dhuwur-dhuwur ya. Rugi kalau tidak punya orientasi akhirat. Apa yang bisa dinikmati di donya kalau hanya seperti itu? Panganan saenak-enak di donya rek panganan iku dipangan kakean ya dadi penyakit. Iya apa ndak? Dadi penyakit. Mane wong sing kepengin sehat akhirnya dhek kudu mengatur pola makan. Wah, mangan gak oleh akeh-akeh. Kadang saking kepengin sehat, padahal soge iku bendina iso prasmanan. Tapi wah, berhubung konsultasi nang dokter pribadinya, pokoknya kalau sudah malam setelah maghrib ke atas itu jangan makan nasi sampean biar sehat. Makanannya ndak boleh yang berat-berat. Jadi koyok gragal watu ojo dipangan, kaboten. Mangane sing enteng-enteng koyok kabuk kapas. Makannya yang ringan-ringan, buah-buahan. Wah, wis gak gelem mangan sing berat-berat. Padahal sugih. Ya. Akhirnya mari maghrib ngene iki gak gelem mangan wis. Masih ono waduh lalapan. Ndak boleh sama dokter supaya sehat. Geletek. Ya, geletek kan menungso. Ini saya bukan mengatakan ngilokno wong iku, itu secara umum geletek menungso iku. Sugih ya apa rek wedi loro kepin jaga sehat gak gelem mangan. Tidak mau makan berat setelah malam. Maghrib ke atas gak mau makan berat. Ya. Mending wong sing pas-pasan wis gak mikir wis. Bah mati wae mati yo mati ngono wae. Mari isak diundang tahlil ping 3 mangan kabeh. Mulai sik nggo berkat niku. Wis gak ngurus wis lho. Mending koyo iku wis gak mikir wis ya. Dipikir-pikir gak pati rugi rek iku uripe. Gak ribet di sana lho. Lho bener banyak orang ribet urip. Ribet urip di dunia ini. Makanya disebut urip di dunia ini apa? Khusrin, rugi, gak sombot, bahasa gampangane gak sombot. Kecuali orang-orang yang berorientasi akhirat. Sehingga kalau dunia saisine ku mau melalaikan kita dari akhirat kita, dari ibadah kepada Allah yang notabene ini untuk menyelamatkan kita di akhirat, maka ya rugi kita, minal khosirin iku mau gak sombot. On masih sing konglomerat ayo mangane sakmono. Ya. Ala banyak kok. Nek dipikir-pikir wah kayak wong sing lucu urip yo. Ya termasuk kita. Ini lucu. Tapi berhubung kita diorientasikan akhirat, akhirnya jadi gak lucu. Lu temen rek gak orientasi akhirat, ndak ada orientasi akhirat sama sekali. Lucu uripe menungso iku. Diguyu urip waduh nyambut gawe koyo ngono, sampai diistilahkan banting tulang. Peras keringat gak loro kabeh belum dibantingi. Keringet diperes koyo ngono. Barang wis soge lho sak piro sih, banyak orang yang ya Allah ya Rabbi, kekayaannya itu loh bukan untuk dirinya, saking sorone sampai gak mikir awak. Ya. Barang wis soge, biyen waktu soro-soroe, waktu pas-pasan, sembarang oleh mangan, tapi sik gak kuat tuku, karena sik berjuang, sik kudu tirakat, yo, sik kudu menyisihkan, wis kate mangan enak-enak, yo cukup saja no, cuma kayak mangan enak. Ojo iki sik kredit iko durung dibayar, sing kok kredit pokoknya kredit kabeh kan. Bareng kreditane wis lunas dengan tirakatnya wis yo. Lunas kabeh awake remek. Lho kan akeh ngono ya. Kreditane lunas awake remek. Mangan nang dokter, oh sama niki kena penyakit iki, sama niki kerjane divorsis. Iki ginjele sampean, iki anune sampean, iki anu sampean wis remek kabeh iki wis. Wis ngene sama rek kepingin tetep urip sehat ya. Iki sampean yo gak oleh mangan iki, gak oleh mangan iki, gak oleh mangan iki. Daftar gak oleh mangan iku muake men. Ya Allah, awak biyen pas soro. Iki sampai tak rewangi tirakat banting tulang digawe bayar kreditan. Saiki omahe apik, omahe gedhe lunas. Mobile wis lunas, sembarange wis lunas, tapi awake remek gak oleh mangan macam-macam taraan. Loh,
Apa gak rugi ngene iki? Lah lucu mesine kan kudu diguyu. Wah. Emane rek urip soro-soro tibakno ternyata ketaraan iki. Tapi lancar rezekine akeh, duwe akeh, tapi duwe akeh lah ya opo duwe akeh tapi akeh taraane. Titik gak oleh. Gak oleh. Gak oleh. Loh, terus makannya apa bos? Tadi bos kan, makannya apa? Sego jagung. Sego jagung tibakno. Waduh, innal insana lafi khusrin temenan iki. Sego jagung. Ya supaya sehat. Iya, tapi sego jagung. Ya. Lah sopere, Pak kebone wis gak ono taraan belas wisane. Wis sapa ae mlebu. Loh ini banyak loh terjadi. Ketokane guyon tapi banyak terjadi semacam itu. Ya. Wis soge koyo ngono wis. Bojone mek siji, judes pisan. Aduh wis tambah loro kabeh san ya. Wis apa gak tambah rugi. Kate rabi meneh gak wani. Wedi engko rek turu dikebiri ambek sing ngelati. Ya Allah, dia terlalu takwa, takut sama yang tua. Wis khusrin temenan uripe wis ya Allah. Ngono kan gak salat pisan. Gak ngaji pisan, terus gak ngerti agama pisan. Aduh oleh apa urip kok buak biuk ngene. Gak iso dirasakno. Bahkan banyak yang ironis seperti ini. Nyambut gawe soro-soro. Loh kalau ini terjadi, saya punya jamaah haji kok ngono. Wong wis mati muga-muga disepuro dosane mbek Gusti Allah. Sering tak omongno cuma kan gak nyebut nama ndak apa-apa kan. Ini namanya apa? Mengambil iktibar ya, mengambil pelajaran dari kehidupan makhluk. Jadi sawane hektaran. Yo saat haji ambek aku iku mangan iku ditaker koyo iki. Ancene ditaker, cuma waktu itu kan kita ndak tahu. Kok didik sih mangane wong iki ngono. Terus saya ngomong sama istrinya. Tak celuk mbaknya ini si enom. Si enom dia belum umur 50 tahun waktu itu. Mbak, mangane sing rada akeh apa cek sehat iki. Loh, mboten saged Gus kata-kata nih. Niki maksimal 9 sendok, rata-rata 7 sendok. Loh kok sampai di taker? Nggih niki jenenge diet diabetes. Diabetes. Tanya wong ahli gizi. Diet diabetes, orang yang diabetesnya sudah stadium berapa, itu kalau makan nasi itu tidak boleh banyak-banyak. Karena nasi itu juga mengandung gula yang tinggi. Jadi makan nasi maksimal 9 sendok, rata-rata 7 sendok. Saya batin, ya Allah, wong iki lho duwe sawah berhektar-hektar. Nek sawah ini hektaran berarti berasnya pirang on kira-kira. Lho ternyata ngeletek mangane mek 7 sendok. Ya Allah, 7 sendok yang. Lah, ini saya bayangno ya. Kira-kira buruh tani nih, sing bagian macul, bagian brujul. Iku mangani pirang sendok kira-kira. Ojo muni sendok, rantangan ya. Sak rantang mencep-mencep entek. Apalagi mangani pas mari macul. Oh, di tengah sawah, di gubuk iku. Pas awan-awan, angine semilir, yo. Wis gak usah kadek prasmanan kayak ono sego jagung ambek jangan pedes ngono ae wis. Ya. Wis suwe gak dikene wastafel, dikene wangane sawah lho. Dadi kukune sik ireng-ireng ngene. Selalu wis suwe wis mangan. Masya Allah, saking nikmati ambek pewedes ngono sak umbel-umbele katut serwot. Loh, bayangkan ini. Sing gak melok duwe sawah sing bagian macul tok iku lho mangane iso gak ukuran. Lah kok sing duwe sawah mek 7 sendok, 9 sendok. Lho kan ini gak sombot jenenge, ironis. Terus sedo. Berapa tahun kemudian sedo. Terus kawin meneh. Sing wedok, mari ida tentunya ya. Ya opong, sik enom sugih. Tak mungkin dia mampu hidup sendirian kan ya. Pokoke dongane Rabbila tadarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Allah jangan biarkan aku hidup sendirian. Nah iki ya sing durung duwe jodoh sering maca iki ya.
Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisin. Ya Allah, jangan biarkan aku hidup dalam kesendirian. Nah, ini wis marino kawin ambek Joko rek gak salah ya Bu Joko, wis pokoke kawin meneh lah ngono. Kawin meneh. Ya. Tinggalane sakmono muakene. Tinggalane sing lanang. Wus. Ya. Sing bojo iki ya karek enake tok. Ya. Motor karek numpaki, sepeda motor karek numpaki. Nah, cok terusno yo arek cilik-cilik yo. Kursi meja, kursine karek numpaki. Ya Allah ya Rabbi, nikmat. Ya. Langsung dadi juragan iku sing bojo kedua iki. Lho mungkin sing lanang di jero kuburan ngambek ngelus dodo. Kurang ajar. Awak sing jungkir walik ngumpulno donya mati dhisik lah kok kon saiki wis petata petete. Jare sing bojo kedua iku rezekiku, lho iku rezeki. Ya iku lho rezeki, gak ada melok golek kan? Lho, akeh lho peristiwa ngono iku. Akeh. Arek ono enggak ya? Insyaallah gak ono ya. Ono santri Nurul Ulum, pinter santri Nurul. Oleh rondo sugih. Memang dulu ya ada beberapa yang tak ngene lho rek, awakmu rek anjene merasa gak iso nyambut gawe. Golek rondo wis kapok wis. Sing sugih wis iki demi efektivitas dan efisiensi jenenge. Efektif dan efisien ya iki manajemenmu bagus berarti. Lah apa kon melok ngrintis? Wis karek numpang elak mari ta ngono. Lho, itu ana sing lakoni iku. Alhamdulillah gak teko arek iki ana ya. Ya. Enak langsung mari kawin ceklane mobil pisan. Wis enak pisan. Lah ya wis mapan lho. Bagus itu halal. Nah, iki sing dorong-dorong iki. Lukman golongane ngene iki ya. Wis efektivitas dan efisiensi. Ya. But rekaman iki aja gawe trading topik lho iki ya ngono. Iki aja iki bahaya iki. Iki kudu off the record sing iki. Iki khusus konsumsi internal iki ya ngono. Kadang-kadang iki digawe trading record ngono ya. Ya, demi efektivitas dan efisiensi kawin la rondo ngono wae. Rondo sugih tapi iya cok rondo remek padha mbek goro ya. Rondo remek anake 10. Waduh tambah remek. Nah, ini itu kan keironisan itu. Itu sebuah yaitu gak sombut urip. Yaitu namanya innal insana lafi khusrin itu. Dipastikan itu sudah. Kan rugi. Lho saiki sing menikmati sing iku malan. Makanya saya sering menyampaikan bahwa rezeki, kita berbicara masalah harta ya, supaya kita ini tidak gampang talahi ya dengan harta itu. Tidak terlena dengan harta ya. Ya boleh, saya bukan berarti jangan dikatakan terus awak gak seneng dunia lho, ojo lho ya ngono. Saya juga tapi diorientasikan ke akhirat. Aku kepingin sugih untuk dunia dan akhiratku ngono lho. Rugi rek digawe dunya tok. Ya, boleh monggo sugih. Saya mintanya sama Allah. Minta Allahumma inna nas'alukal ghina, ya Allah saya minta kaya, saya minta gak butuh ambil uang kan berarti kudu sugih. Ya, sementara ini durung ya, dadi sik butuh. Tapi itu cita-cita semuanya orang. Wong saya ini termasuk mengidolakan, salah satu idola besar saya itu adalah Abu Yazid Muhammad Alwi Al-Maliki. Kaya raya beliau, tapi dengan kekayaannya itu bisa mencetak ulama-ulama, bisa luar biasa beliau ini, kekayaannya benar-benar sampai sekarang pun masih untuk kebaikan. Kalau kita tahu namanya Sayyidina Utsman Ibn Affan radhiyallahu an, itu sampai sekarang rekeningnya masih ada itu. Ya. Jadi mazru'ahnya Sayyidina Utsman itu masih ada dan dikelola oleh yayasan wakaf yang ini untuk kemaslahatan umat. Oh, itu sugih kok Sayyidina Utsman lho. Masya satu-satunya rekening yang masih aktif
sahabat itu mek Sayyidina Utsman tok ini. Dan beliau punya hotel. Jadi harta beliau itu dikelola sampai iso digawe berbagai macam ya untuk kepentingan sosial keagamaan. Termasuk dia dibikinkan hotel yang ini juga hasilnya juga untuk kemaslahatan Islam wal muslimin ya. Masya Allah luar biasa. Nah, kayak ngono kan soge ngono kan penting. Jadi mulane kudu cita-cita soge tapi soge sing kayak ngono. Makanya kadang-kadang kalau saya ketemu sama konco sing soge-soge mek sekedar menceritakan aku mari tuku iki, aku mari tuku iki, gak tertarik saya. Saya pernah ketemu sama orang kayak gitu. Ben ketemu mesti cerita, aku mari tukuan Gus. Tak gawe dulu gak enak dipanu tak dol wis rugianu gak apa-apa wis. Pokoknya menceritakan bagaimana dia begitu mudahnya membelanjakan hartanya untuk kesenangan pribadi. Mari tuku ini. Saking seringnya saya diceritani sampai gak tertarik saya. Waktu itu buka celana ini, sarungnya enak sabuk. Sabuk uang. Terus 3 juta ya sabuk ini. Nah, karena saya ndak tanya ya aku jawab ya enteng gak takon. Pak 3 juta, Pak 10 juta gak ngurus aku. Lu enggak sama tak kandani lah ya gak takon. Nah, kadang-kadang pamer semacam itu. Ya, kepin menunjukkan gengsi dan lain sebagainya. Kayak apa ngono? Ya boleh lah walatan sanasi baka minat dunia, boleh orang mau bersenang-senang ndak apa-apa. Menikmati duniawi ndak apa-apa. Cuma kalau orientasi hartanya hanya untuk itu ayus innal insana lafi khusrin ulaika humul khasirun itu pasti itu. Karena ndak imbang. Apa yang digoleki ya Mbak. Makanya harta itu sebenarnya rezeki ya. Kita sering mengatakan, "Wongku lho duwe akeh, rezekine akeh." Belum tentu. Rezeki itu apa yang kita nikmati, bukan apa yang kita miliki. Banyak orang yang memiliki tapi tidak menikmati. Kayak iku mau contoh nih. Waktu dia hidup kan, oh iku wekku, tanah iku wekku, mobil iku wekku. Atas namaku, atas omah iku atas namaku. Sing sekian hektar iku atas namaku. Wong atas nama kok. Engkau mati balik nama lak mari dah wis. Wis hilang wisan. Sangat mudah sekali. Orang kadang-kadang terlena dengan memiliki. Padahal rezeki itu sudah diatur oleh Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Umur 4 bulan kita dalam kandungan, rezeki kita sudah ditentukan. Artinya rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah. Sudah ditentukan oleh Allah. Dan manusia tidak akan bisa melampaui rezekinya. Innan nafsa lan tamuta hatta tastawfiya rizquha. Menungso ini gak mungkin mati rek rezekine durung entek. Jadi misalnya ilustrasinya yang saya gambarkan, ini sering saya ilustrasikan nih. Misalnya harta kita 1 miliar. Tapi kalau rezeki kita cuma 100 juta, ya sudah, 100 juta itu entek, kita pasti mati. Lho terus sisane sing 100 juta, ya duduk rezekimu. Rezekine sapa? Rezekine anak turunmu. Bahkan ono rezekine wong liya ndek kono. Lho iya kan? Saiki iku misale sing 100 juta sing ditinggalno mau dibagi. Ya. Atau berbentuk apa ya? Misalnya dibagi anak. Lho apakah yang merasakan anak kita saja? Enggak. Anak kita kawin. Berarti kan wong liya iki. Ono mantu melbu, kan? Wong liya bisa merasakan apa ndak? Bisa. Tinggalane bapak iki mau iso melok ngrasakno. Bahkan kadang-kadang lebih geragas daripada anak ini. Bukan akeh mantu-mantu sing luwe ngerayai donyane mara tuwa kan wakeh ngentekno donyane mara tuwa. Lah iki berarti di situ tercatat donya sing kon goleki ambek keringetmu sing kon jungkir walik, bahkan kon rewangi gegeran, apalagi kon rewangi dukun barang, aduh tambah lara kabeh iki. Direwangi koyo ngono sorone, ternyata di situ ada yang rezekine wong liya. Bojone anakmu, mantumu alias. Itu sing bakal mangan rezekimu pisan. Enak iki. Kadang-kadang dadi rasane koncone, waduh iku untung rek. Saiki oleh mara tuwa dipek mantu mbek wong sugih, bapak is mati tinggalane akeh. Ayo. Kan itu menjadi keuntungan kan? Lo kan sering kita ngomong-ngomong,
ono waduh enak tok iku wis. Ku ajakno gak patek anu iku. Wapi yo nasibe apik iku. Pas oleh bojo, ya. Lah kok mara tuwa niku tinggalane akeh. Katik rabi oleh 3 dina mati. Waduh wis. Langsung bagi-bagi warisan lho. Ya apa yo iki? Lek dicari logikane kan lho. Gak adil Gusti Allah, ndak is donya ya ngono iku. Donya ya isiku. Gelem gak gelem hal-hal semacam itu banyak. Bahkan mungkin kita salah satu yang mendapatkan rezeki dari usaha orang lain juga ada. Loh iya kan? Ya intinya ya. Dunia ini apa rezeki itu sesuatu yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bahkan kalau rezeki kita belum habis, ya pasti hidup sampai entek rezeki. Kita tidak usah khawatir. Rezeki kita 10 juta. Kene duwe-duwe saiki mek 100.000. Gak 100.000 iku entek gak kira mati. Si ana sisae sian, mbong kok kapan tekoni. Rezeki kita wis ana ya, ana jalure san. Ya tapi ya jangan terus moro koyo ngene lho, ngono klesetane lan kok teko-teko dhewe lho. Ya iku kurang ajar nang Gusti Allah jeneng. Ya ndak gitu ya. Kita bekerja itu untuk memastikan bahwa rezeki yang kita makan itu halal. Sering ilustrasinya saya gini kan loh. Allah sudah menentukan. Pokoknya dino iki kon oleh sego 3 piring contoh. Nah, sekarang tergantung kita. Wong ngono padha-padha gak nyambut gawe, silakan. Wong nyambut gawe niki bener. Akhirnya 3 piring ini nanti akan kita dapatkan dari keringat halal kita. Berarti panganan ini jadi halalan barokah. Masuk 3 piring kan sama. Ya. Terus kalau rezeki kita atau kita bekerja dengan tidak benar, tetap 3 piring yang mlebu rasane ya padha. Rawon ya padha enak ya ngono iku rasane pisan. Tapi iki dari keringat yang haram akhirnya jadi barang haram sing kene pangan. Ya tetap rezeki yang dinikmati kok, cuma haram. Ya. Lek nyambut gawe apa? Subahat. Kita akan dekat dengan subhat. Kenapa? Karena ngenteni weweane wong. Kan berarti kan bukan memastikan kan dikei. 3 piring pasti teko. Cuma mungkin dikei. Ya kan malah ngenteni wong kan, wong dudu teko awake dhewe. Akhirnya mangan. Bareng wis glegen dikandani. Iku mau sik tas oleh nomor aku 5 ngangka tembus ngono. Kon yo wis kadung mlebu arek apa. Iku mau aku oleh ngentit, aku mau oleh nyolong. Ya apa ngenceni pewean. Nah, makanya untuk memastikan kehalalannya nyambut gawe sing bener. Ojo menengahi dadi subahat niku. Artinya yang kita dapatkan belum tentu halal akhirnya. Lha itu loh rahasianya nyambut gawe ku ndek kono. Makanya nyambut gawe itu karena memastikan kehalalan. Wa ajmilu fit tolab kan gitu kan ya. Perbagus kamu dalam mencari. Sehingga wong nyambut gawe itu termasuk ibadah. Karena apa? Karena mau memastikan kehalalan dari yang akan disandang pangan papane dheweke dan keluarganya. Berarti akhirnya ibadah. Sampai wong sing nyambut gawe sing apa? Tolabul halal ini orang yang dihukumi seperti orang yang perang fi sabilillah, mati syahid wong nyambut gawe halal iku lho. Itu akhirnya ceritane koyo ngono. Kira gak diceritakno koyo ngono kok. Rezeki ana sing nanggung klesetan tok kok akhirnya. Akhirnya mangan barang subhat tok iku ya. Wis embung dikeki wong sak mlebu-mlebune. Kadang ya sing dikekno iku mungkin duit riba, mungkin duit oleh nomor, mungkin oleh apa wis wallahu alam mau ngenteni weweane wong kok. Nah itu ya, sampai sering saya gambarkan uang iku rek rezekine durung entek, durung kira mati. Walaupun ini Rasulullah yang menyebutkan itu ya. Walaupun misalnya ada orang yang rezekinya sama, tapi rek enteke gak bareng ya gak mati bareng. Seperti yang saya ilustrasikan, misalnya uang jatai rezekine karek 100 piring. Ini ilustrasi saja ya, gambaran tok. 100 piring. Si A, si B, si C wong telu iki padha 100 piring iki. Berarti kan mestinya diasumsikan mati ini kan bareng ta. Tapi enggak. Si A sedina mangan 4 piring. Berarti enteke jatane selawe dina entek sing 100 piring.
Berarti selawi dina si A mati. Loh, si B kok sik urip? Wong jare padha 100 dina. Si B sedina 2 piring. Berarti si B iki jatah 100 piring iso gawe 50 dina. Luwih panjang umure. Ya. Si A mati. Si B lho sik iso melok 7 dinane si A. Padahal jatane padha. Iya kan? Mari ngono. Si C 50 dina si B mati. Lho si C kok sik urip? Si C wong senengane tirakat. Mangane sedina paling mek sak piring mek ditaker. Iso gawe mangan sedina mangane mek titik. Berarti si C 100 piring ini bisa untuk 100 hari, si B 50 dina, si A 20 dina. Rek sing mangane bendina 5 piring, ya berarti ya 20 dina. Ngono ae wis ngono. Mulane wong sing mangane mbah-mbah iku cepet mati bisa. Karena jatane ndang entek. Nah. Kira-kira meneh kate ibu rada mikir paling ngene. Eling pedah. Dungaren Mas gak ibu Mas. Sik tak wingi ngaji aku yo. Lapo getun nang ngaji. Malah saya dihantui deh. Lho sak karep percaya gak percaya sak karep ngono. Monggo, saya melihat itu iya ya mulane wong biyen niku. Wong biyen niku apa kok umure dawa-dawa? Karena wong biyen niku ibarate rezekine gak dientekno, gak boros wong biyen niku. Wong biyen kan hidupnya sederhana kan, mangane sederhana. Jarang wong biyen niku sing mangane koyo berlebihan. Mangane ku sederhana. Jadi ibarat rezeki dijokoki titik-titik. Akhirnya gak entek-entek. Loh. Saya kemarin silaturahim ke ya kanca wis lawas gak apa kenalan suwe gak kepethuk. Ibu, niku ibu kula wis. Niku umur 80 pinten. Tapi mlakune sik anu. Lho kok sehat. Nggih wong ibu seneng nang Tegal nggih dahare ngoten ibu ini ibu ambek ndodok ning ngarepe pawon nanti ditunoni wis dadi. Oh lah iku apa? Ya. Nek sing morang marung ya ya wis. Wis wallahu a'lam. Ya situlah gambarannya. Nah ini saya menggambarkan masalah minal khosirin. Makanya ya kita urip di donya iki ya wis kudu orientasi akhirat. Rek kepin gak rugi. Selama hidup kita masih berorientasi akhirat, apa yang kita miliki, apa yang kita lakukan ini selalu berorientasi akhirat, walaupun tidak usah khawatir. Orang yang berorientasi akhirat itu bukan berarti tidak bisa menikmati dunia. Jari sopo. Banyak ulama-ulama kita orientasinya akhirat, beliau juga bisa menikmati dunianya, mangane yo enak, walaupun tidak berlebihan. Kadang-kadang oleh Allah itu salah satu rezeki itu uang ini dikei nikmat dengan kesederhanaan, itu rezeki. Karena uang kan yang penting nikmat kan ya. Nisbati panganan kan yang penting nikmat. Aduh nikmati enak. Loh, kalau dengan yang sederhana dia bisa menikmati, ya itu rezeki. Makanya kalau saya lihat orang yang seleranya rendah itu rezekinya dhuwur. Wong sing uripe duwe selera rendah, bahasa kita selera rendah. Loh, justru selera rendah ini sing rezekine akeh. Karena apa? Dengan dia hanya sesuatu yang rendah dipandang umum, dia bisa menikmati. Ngono tok wis seneng. Misalnya wong selera rendah dalam makanan. Mangan pohong tok isuk wenenge gak lumrah. Loh, berarti dia kan rezekine akeh. Karena ada orang yang dia harus menikmati sesuatu, dia harus mengeluarkan uang banyak. Ora gak tuku sing larang gak nikmat. Loh, berarti kan rezekine gak akeh. Karena dia harus mencapai kenikmatan itu kudu larang. Lah iki murah. Wis nikmat. Loh iya. Saya ini termasuk orang yang alhamdulillah ya. Selera saya itu digawe tinggi ya iso. Maksudnya iso menikmati kabeh. Sing menikmati, sing selera tinggi iso menikmati, sing selera rendah iso menikmati. Lho aku mangan mbek sego mbek mendol di kurek-kurek ngono nikmate luar biasa. Sudah nikmat. Jadi selera dikei sing enak-enak ya iso menikmati, wong dikei sing sederhana iso menikmati apa maneh sing enak-enak. Bisa menikmati segalanya. Ya, bahasa Arabe ngono al-ngragasu.
Lo enak, jadi wong geragas itu enak. Saya termasuk ya minal geragasin saya ini enak wis. Sembarang doyan iku jenenge rejeki. Kadang-kadang ana wong aku rek gak daging-dagingan iwak-iwakan mong. Aku ya mau aku seneng daging temenan lah apa daging-dagingan. Iwak-iwakan yo gak enak iwak temenan. Ya. Sudah, ya. Sehingga paling tidak kalau kita paham tentang yang kita uraikan, kita bahas tadi, paham koyo ngono iku insyaallah ya. Besok jamaah iki masih didadekno wong sing duwe duit miliatan, insyaallah gak sampai lali nang kene akhirat. Amin ya robbal alamin. Ndelok potongane koyo ono potongan miliatan iku ono ngono lho. Lho aja putus asa durung tentu lho ya ngono. Tapi rek mari oleh miliatan terus prei ngajine ya muga-muga gak sampai oleh miliatan wis. Wis muga-muga pancet ngene ae wis ya. Cek iso istiqomah. Ya. Nah, ini apa? Minal khosirin tadi ya. Wa qala ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin, wailun celaka. Wailun ini ada ismu wadin fi jahannam, nama sebuah wadi, sebuah lembah di neraka jahannam. Kama warada fi hadisin, sebagaimana yang diinformasikan oleh sebuah hadis. Ai wailun ai adabu hadal wadi, yaitu orang yang mendapatkan siksa adab di lembah ini. Sabitun lil musallin, yang ditetapkan oleh untuk orang-orang yang sholat. Yang sholat yang bagaimana? Alladzina hum ghafiluna an sholatihim, yaitu orang-orang yang lalai di dalam sholatnya. Lalai termasuk lalai apa? Wa yuakhirunaha an auqatiha, yaitu orang-orang yang mengakhirkan, mengolor-ngolor waktu sholatnya. Ya, kita memang diberikan waktu sholat. Oh ini awal waktu, oh ini batas akhir waktu. Tidak apa-apa, kita kadang-kadang sholat di akhir waktu mungkin kondisional, tapi kita tidak boleh dengan sengaja. Mampu kita sholat lebih awal, ya gak lapo-lapo, tapi diulur-ulur lah. Ini yang disebut apa? Yuakhirun, orang yang mengakhirkan. Tapi kalau memang karena sesuatu hal, ini ono syariate. Ya, syariate maksudnya waktu sholat, misalnya duhur itu mulai sekian sampai sekian. Kalau sekarang jam mungkin ya mulai jam sekian sampai jam sekian. Asar jam sekian sampai jam sekian. Apalagi isya itu paling panjang jam sekian sampai jam sekian. Berarti itu kan syariatnya ada, boleh kita sholat asalkan tidak keluar dari waktunya. Tetapi ketika ada unsur apa? Ada unsur sahun itu tadi. Sahun itu ya gampang no, ngenteng no. Ya. Ada unsur meremehkan, alas. Apa? Engko lak iso. Itu nanti yang bahaya, yang dikhawatirkan nanti dimasukkan minal ghafilin, termasuk orang-orang yang lalai. Ya, sehingga ya monggolah kita kalau bisa sholat itu sesegera mungkin. Yang memang lebih afdol kalau kita lakukan dalam sholat berjamaah di awal waktu. Tapi kalau menungso iki urusannya macam-macam, pikirannya macam-macam, kondisinya macam-macam, sehingga masih diberi waktu oleh Allah SWT. Yang penting jangan ada unsur sahun. Ya, sahun itu berarti meremehkan itu. Ada unsur meremehkan. Wa qala ta'ala mukhbiran an ahlil jahim, dan firman Allah SWT dalam Quran surat Al-Muddatsir ayat 42 sampai 45 yang menggambarkan, mengabarkan tentang ahlul jahim, orang-orang yang berada di neraka jahim. Ma salakakum fi saqar, ya. Apa yang menjadi kalian dimasukkan ke neraka sakor? Sakor ini disebut apa? Tobaqotun min tobaqati jahannam. Ya, level
sakor ini salah satu level atau salah satu tingkatan neraka jahanam. Adanallah minha, ya, kita memohon perlindungan kepada Allah dari neraka jahanam. Disebutkan qalu lam naku minal musallin. Ditakoni orang-orang yang masuk neraka jahanam level sakor ini, ditakoni. Apa kon kok dilebokno nang sakor? Kula singen mboten salat terus. Kula singen mboten salat. Qalu lam naku minal musallin wala naku nut'imul miskin, dan kami dulu tidak loman pada orang miskin, tidak mau memberikan makan orang miskin. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Siapa nakhudu? Wa kunna nakhudu ay nadkhulu fil hadisil batil. Ma'al khaidin, bersama orang-orang yang, jadi orang-orang yang ya senang berbicara dengan pembicaraan batil. Apa ya pembicaraan batil? Omongan batil itu apa? Omongan batil itu kata pendapat para ulama, sebagian ulama mengatakan omongan itu disebut batil kalau mengandung 3 hal. Ya. Salah satu dari 3 hal, apalagi 3-tiganya. Salah satu saja sudah batil. Yang pertama yaitu fudul, omongan yang mengandung fudul. Fudul itu omongan sing berlebihan, tidak proporsional. Ya. Bahasa kita gedabrus ya. Gedabrus. Wong gedabrus gak kena dirungokno omongane ya. Jari sapa kon? Jari si cok dirungokno gedabrus tok gedabrus. Jadi omongannya itu tidak proporsional. Gedabrus itu tidak proporsional. Makanya ketika berbicara itu harus kita pikirkan manfaatnya. Ojo asbun asal bunyi, asngap asal, asplak asal jeplak. Asal berarti tidak melalui proses berpikir. Jadi ngomong kudu ono manfaate. Loh, apakah gedabrus itu gak gedabrus berarti omongannya kudu serius? Enggak. Omongan guyon itu rek diperluno ya gak gedabrus. Kadang ada waktu kondisi yang kita dibutuhkan ngomong guyon, gak ngomong serius, guyon itu dibutuhkan. Ya seperti contoh kita misalnya kedatangan tamu, ono konco podolur, toko ado silaturahim. Loh, dalam suasana semacam itu ya mesti kudu dibumbui ambek guyon. Ojo dumane ustaz iki qala Allah taala, qala Rasulullah, qala ya sing mertame ya wegah iki opo sih awak iki kepin tamu santai iki kok majelis taklim tok erek ngono ngene. Lho masih saya disebut ustaz ya wayahe guyon ya guyon. Ketemu anak ya guyon, gak dididik anak ditalili. Ya enggak ngono. Ustaz kemaruk iku ngomongane ngono. Kabeh ditalili. Mulai bojone qala Allah taala. Ya waduh ya. Nah ini harus proporsional ya guyon ngono. Kan kadang tamu kan seneng, waduh aku seneng nang dolen nang omahku. Gayeng guyon. Nah itu termasuk salah satu ikram duyuf itu dengan kata-kata yang menyenangkan. Asalkan guyone iku duduk guyon-guyon sing menyakitkan hati apalagi merendahkan, itu jangan ya. Guyon gua rapi, tamu digarapi. Woi, ya tamune mulai ada awake dibuli ya. Iku jenenge pembulian, duduk guyon. Guyon ono carane. Makanya guyon itu kan ada ilmunya ya. Loh iya bener, guyon itu mikir. Loh saya itu seneng guyon termasuk. Orang yang seneng guyon ini termasuk saya. Saya ini termasuk ya wong-wong sing seneng guyon. Tapi mikir guyon itu. Bagaimana iki guyon ambek wong koyo ngene, iki guyon nih. Iya, ketemu misale kanca ambek ketemu iki kancaku dolen ambek kancane abahku misale. Ya mesti guyone seje ngono.
Gak mungkin podo ya ngelama, nang kene enak, nang kene ngelama. Padahal podo ya ndak sama. Wong ki koncone abamu ya guyone seje ana bahasane, ana bahasannya dan bahasanya itu didewekno. Iki kanca dhewe. Engko ketemu santri lah dhewe meneh lho. Gak apa-apa nek santri ambek di setengah-setengah dijulekno ngono gak apa-apa lho. Santri. Ku ketemu kancane abahku mau dijulekno piye lho gak oleh. Rek iki juluk-julukan gak apa rek iki ojo ngono lho. Rek iki garap-garapan ambek kanca pondok seneng taman. Wah, gayeng garap-garapan. Lah iki kancane ebes digarapi ya. Ya gak oleh lah. Ini kan ilmu, guyon ya butuh ilmu ya. Lho bener lho ya. Saya ngaji itu juga guyon. Kadang saya juga ngaji ndek gini masyarakat yang tipenya semacam ini iki guyon ini. Tapi guyon ini tidak bisa digunakan di masyarakat atau pendengar yang tipenya ini. Lu itu dipikir. Masalahnya saya pernah gitu loh. Ya setengah ditegur lah ya. Yang negur konco di pondok biyen. Beberapa kali mengikuti pengajian saya mudun aku. Gus, apa? Saman gak iso ta? Ngaji gak adik guyon ngono. Sing rotok serius. Memang anaknya terkenal serius, wis gak pati seneng guyon ngono. Dadi waktu ngrungokno yo kabeh guyu dek tok gak guyu ngono lho. Aku warek iki jan luar biasa ini. Lho mari aku setengah diprotes. Gak iso ta Gus ngaji gak guyon ngono sing serius ngono. Wong kan kadang-kadang rek guyon terus kuatir kok ilmune gak mlebu. Ngene lho Ki. Awak guyon yo mikir gak syukur guyon ana ilmune guyon iku. Rek guyon gak mikir mek tujuane mek kepingin diguyu tok. Ya gak ngaji iki aku melok kartolo aku ngono. Gak gawe pengajian ngene melok dagelan melok ludruk iku wis pokoke syukur guyu. Ana ilmune iki ngene iki. Di samping kan zaman saiki akeh wong sumpek ngono lho. Rek ngajine terlalu serius, wong sumpek. Mulai tambah stres wong kadang-kadang. Wong ngene digawe guyone kadang gak mlebu are ngono, pemane digawe serius ini. Jadi ya kabeh ku ono ya aku ya mikir gak guyon syukur guyon ndak ono ilmune. Ya misale ya jenenge menungso ono luputi insyaallah gak nemen-nemen lah awak iki gak nemen karena dipikir. Kabeh iku melalui proses berpikir. Itu omongan. Jadi, ya, terus omongan yang batil ini juga omongan yang mengandung kadzib, bohong, kebohongan. Ya. Hati-hati jangan sampai menyampaikan sesuatu yang tidak sesuai dengan kenyataan, itu namanya bohong. Makanya harus ada proses tabayun, check and recheck. Apalagi yang ini merupakan berita yang mengandung atau yang berkenaan dengan orang lain. Nah ini harus ya karena kita kalau enggak khawatir nanti kita menyebar kebohongan. Ya, terus yang ketiga yaitu al-ghibah. Jadi omongan itu bisa dianggap batil kalau mengandung ghibah, mengandung ifsa'ul uyub ya menyebarkan aib dan kejelekan orang lain. Ya sudah. Dan ya ini ini namanya proses tadabbur Al-Qur'an. Kita yakin bahwa Al-Qur'an ini bukan untuk zamannya Rasulullah saja. Al-Qur'an ini rahmatan lil alamin. Jadi selagi alam ini masih ada, Al-Qur'an adalah rahmat. Sehingga Al-Qur'an tidak ada istilah ketinggalan zaman. Semua yang disampaikan di Al-Qur'an itu selalu sesuai dengan perkembangan zaman. Sampai kapan? Ila yaumil qiyamah. Nah, termasuk kalau saya boleh menafsirkan ini ya, ini tafsir kontemporer ya, tafsir kontemporer muga-muga gak salah muga-muga sepura Gusti Allah. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Iki kan orang yang ini kan nadkhulu fil haditsil batil, orang yang terlibat dalam pembicaraan yang batil, pembicaraan yang batil ya mau batil, elek, pembicaraan sing elek. Terlibat dalam pembicaraan, masuk dalam sebuah pembicaraan, kelompok diskusi atau kelompok omongan sing elek, sing gak apik. Nah, ini hati-hati. Ini kan berarti kan menggambarkan komunikasi antar manusia kan? Ya dahulu fil hadisil batil ini kan berbicara kan berarti ini berkenaan dengan sosial kemasyarakatan. Hati-hati ya. Ini tafsir kontemporer ini tapi.
tafsir modern istilahnya. Saya yakin ini juga termasuk yang saat ini lagi marak, yaitu grup medsos. Karena ini masuk dalam komunitas berbicara kan, komunitas saling melempar opini, saling komunikasi kan, podo kan. Saiki kita diskusi omong-omongan, ambil diskusi di kan bisa. Ya apa rek iki sidoe. Lho ya wis kapan nek ana disaut sampai sini. Ya berangkat kapan? Ya aku setuju iki. Ya wis oke. Wah, wis ana sing ngono, ana sing mek bondo jempol tok. Metu jempole tok. Jempol, kalau ambek guyu ngono. Mek ngono-ngono tok. Lho tapi ini kan terlibat. Lah ini kalau di dalam grup ini sing dibicarakan minal hadisil batil, ya termasuk golongan ini. Karena ini kan mengandung pembicaraan. Nah, makanya grup-grup ini harus hati-hati ya. Kan duwe grup akeh ya. Grup akeh. Ndak apa-apa. Saya daripada melempar isu-isu sing gak bener misalnya, atau kebohongan, atau menyebarkan aib orang lain. Wah ini guyono ae gak apa-apa. Guyon sik iso dinikmati. Nggarai wong iso guyu. Isu-isu morono sing melempar jok iso guyu. Dadi wis isu-isu iso guyokno wong. Ya. Timbangane gregetno wong atau guyokno wong. Ya monggo ndak apa-apa. Jadi grup-grup ini harus benar-benar digunakan untuk hadis atau pembicaraan yang baik, bukan pembicaraan yang batil. Ya, supaya ndak masuk golongan ini. Tetap wallahu a'lam ya, jenenge tafsir iku wallahu a'lam. Boleh-boleh saja kan untuk lebih hati-hati kita. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala, "Duh, jam 10 rek. Kok suwe iki mau ya?" Mulai ini telat iki mau ya. Yoga yo sampean kakek ngomong gue. Yes, tapi lak sementing manfaat ya. Kayak kopi dikon buyar berarti. Kan iki kopi iki tanda akhir iki ya. Aku hanya nih iso rek gaweane nih. Gak ngomong tapi langsung dikai kopi. Ambek ngene, semenengo ndang ngombe iki. Modelnya kayak ngono re, gak enak ini. Kurang sak hadis kok. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainar rajuli wa bainal kufri tarkus shalah, rawahu Ahmad wa Muslim. Ya. Nah, ini peringatan yang keras ini ya. Bagi siapa saja yang berani meninggalkan sholat. Kenapa? Yang membatasi seseorang dari kekafiran itu hanya sholat. Sholat ini sudah tidak dilaksanakan, sudah tidak ada batas lagi untuk menuju kafir. Nah, ini bahaya. Nah, kalau sengaja meninggalkan sholat, dikhawatirkan nanti matinya dalam kondisi kafir. Semoga kita semuanya, keluarga kita, anak keturunan kita ila yaumil qiyamah dijadikan orang-orang yang mendirikan sholat, menjaga sholat ya. Karena kalau kita lihat memang sudah yang membedakan kita saat ini tuh kira-kira wong Islam ambek wong dudu Islam tuh mek karek sholat tok. Ya. Sekarang kita lihat gayane wong dudu Islam ambek Islam kan mek podo. Kalau kita lihat banyaknya kasus ya dari segi pakaian, banyak pakaiane wong Islam sing podo ambek pakaiane wong podo buka aurate ya kan, kesenengane yo podo K-pop kesenengane ya kan, idolane yo podo, gayane yo podo, kadang bisa kumpul dalam satu komunitas podo. Yang membedakan karek salat tok, ketika dia salat lah baru beda. Saya sering kan kadang-kadang waktu di mall atau di waktu di delok ya ada nanggene musola salat ya gawe rok mini kan sik alhamdulillah sik ono salate sik karek ono salate ya, walaupun tetap ini menjadi PR ya, cuma kan sik ono bedane. Ayo ketika pakaian semacam itu bisa ndak kita mengatakan dia muslim apa ndak ya, sik bingung kan. Kecuali wong sing gawe pakaian busana muslim jelas dia muslim. Tapi kita berani ndak mengatakan orang-orang yang buka aurat, sing gawe rok mini, sing gawe celana ngapret dan lain sebagainya di mall-mall itu, berani kita mengatakan dia bukan Islam?
Kan tidak tahu kan kita. Dia mengatakan iki Islam apa duduk, kan kita bingung sih an. Kok bedane mek teko oh salat apa enggak? Rek gak salat apa bedane ya saiki? Sudah tidak ada bedanya kan? Pakaiane podo, kesenangane podo, kelakuane podo, apalagi kalau ndak mikir halal haram wis podo. Terus gak salat wis podo plek wisan wis. Ya. Makanya salat ini bagaimanapun juga ayo kita ikhtiarkan ya supaya tidak sampai kita tinggalkan. Harus kita tanamkan kepada anak-anak kita wis kon model yo apa sing penting salat. Dan enak kok salat ini, makanya ya Allah ya Rabbi wis koyo ngono dikei gampang salat sampai Allah. Salat itu dikasih gampang, bener-bener gampang sama Allah. Walaupun nanti ada ya syarat sahnya salat, ada ya syarat wajib. Saya sebenarnya kepingin membacakan secara fikihnya ya. Insyaallah kita bacakan minggu depan sudah kita bacakan secara fikih. Insya Allah ya semuanya sudah melaksanakan. Cuma kan kadang-kadang ada yang belum tahu apa sih rukune sholat itu sing ndi sih? Sunai sholat sing ndi sih lah. Ini kalau menurut ulama-ulama sing kenceng-kenceng ya. Orang yang sholat sedangkan dia tidak tahu mana rukun, mana sunnah, itu sholatnya hanya untuk menggugurkan kewajiban, tapi tidak ada pahala. Itu kan bahaya itu. Makanya harus tahu, minimal tahu lah, tahu. Ya, nanti akan kita bahas minggu depan insya Allah ya, supaya lebih mantap lagi sholat kita. Nah inilah makanya jangan mudah meninggalkan sholat. Kita tekankan anak, wis mas yo opo modelmu sholat toh. Sholat ini gampang, sholat ini gampang. Kalau ada orang yang mengatakan sholat itu angel, jari sopo angel. Dari segi gerakannya, sholat tidak ada gerakan yang memaksa tubuh kita, yang sehingga kita harus kesakitan, harus mengeluarkan energi banyak, enggak. Karena gerakan sholat ini semua enteng, semua sesuai dengan kontur tubuh kita, tidak ada yang sulit. Waktunya juga enak, enak. Terus durasinya tidak panjang sholat itu. Terus sholat bisa mendapatkan kemudahan-kemudahan ketika ada kasus-kasus tertentu yang tidak memaksa orang tidak bisa melakukan secara normal, standar, itu bisa. Sholat standarnya ngadeg, tapi ketika sakit dia boleh dengan duduk. Longgo sik ngliyeng mlumah. Mlumah sik ngliyeng miring atau miring dhisik sik ngliyeng mlumah, wis pokoke dikon milih sing enak sing ndi. Miring oleh, mlumah oleh. Dengan gerakan semampunya. Gak iso bergerak kabeh isone mek mantuk-mantuk tok, salat dengan mantuk-mantuk. Sampai hatta iso ini mek ketap-ketip tok, mulai takbiratul ihram sampai salam gawe ketap-ketip oleh. Gak iso ketip ndang dipendem selak mambu. Berarti mati lek gak iso ketip. Lu kan enak. Waktunya bisa milih. Lunga iso dijamak. Ya. Jamak takhir, jamak. Tapi wis ditentukan ojo dijamak karepe dhewe ngono. Aku jamak takhir ae mulai subuh sampai isya engko terakhir lho yo. Iku ngarang dhewe iku jamak ya. Jamak takhir itu ya wis ditentukan, zuhur, asar, maghrib, isya. Subuh itu dijamak dengan duha boleh ya. Jamak takhir. Ojo subuh ya semek kariji. Dan saya sudah melakukan perjalanan, artinya dalam kondisi yang mungkin jari wong angel ternyata ndak kok bisa sholat. Alhamdulillah kita bisa sholat. Ya, kita pernah ke Eropa ya iso sholat kok. Tahu nang gini negara komunis nang Rusia, saya pernah ke Rusia itu ya iso sholat kok. Sholat lengkap, jangkep, enak, sholatnya wis gak bingung, bisa kok. Ya, ndek gini comborane gak sholat lah nemenan. Sing teng gini San Petersburg ambek Moskow lho iso sholat ngono. Wong ngatasi Poldia gak sholat dulu kan ya. Ya padha Eropae kan Roma, cuma rombengan malam ya. Ya, semoga kita semuanya, keluarga kita, anak keturunan kita ila yaumil qiyamah benar-benar menjadi orang-orang yang menegakkan sholat, istiqomah sholat. Bahkan semoga kita oleh Allah SWT dimatikan dalam kondisi sholat, ketika kita sujud, ketika kita melaksanakan sholat, ketika kita mempunyai wudhu, dan tercatat kita sebagai orang-orang yang melaksanakan sholat dengan sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin.
Kira cukup. Wallahu a'lam bishawab. Alafu minkum. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.